inyuma yo kuntwara amatunga yanje yose birangira ukene no kunyica. Wari ukeneye kunyica burundu. Waranyaze itunga uba mu rupangu rw'iwacu. Ubu waruje kumarira. No Dani. Waruje kumarira je. Dani. No Dani. Dani. Ah. Waruje kumarira. Waruje kumarira. No Dani. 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 We. Misi mwambonye jewe. Misi mwambonye nk'umuntu mutoya. Birakwiye. Dani. Yari boss. Yani muhamagare ndamukeye. Uzenetse. Ndashima bukebuke. Ikinzanye ngahasi kindi. Cyo no gusaba cojo. Aha nongereza umutekano. Kuko ukijya gimvuye ngahaye hari umuntu yangiye inyuma yanje arangendeza buke ngomba gushika ku position cyanyumva kanci aranize arankwigaraniga araniga byukura ashaka kunyica acarambaza ati hajya ahantu uvuye habande ndimvira ari karaniga ndamubesha kugira nikingire nawe ndagukingira tunamubwira ati hajya ahantu haba estime Nembuye kwa ba estime acaraniga acarandekura. Ico no gusaba ahantu ongereza umutekano kuko batudembeje. Kandi gafise inkohoga ndimvira ndamurase ndi hafi ya position ndasarisha. Mugabo gusa ndinumira tunda kaza tumu ndajya umutima menye. Ko rero ushatse uvuga ko ari umuntu yakugendereye je kuva ukivanga yankuye ngaha nyene buke ipaku yindi acaranika. Okay, nta kibazo naco bitwaye uburyo burahari naho toshaka ikambi y'abantu bose turabaza. Mabese. Boss. Umutekano wawe ngaha ubona ukeneye abantu bashika kuri banga bo gufasha kugira uko bivuze twicungere uko abansi barakaka. Boss ndavye umutekano hano nkiraba nanje nuko niyizi haraba n'imbaraga afise jewe niyo kongereza nga inshuro zibiri no habona ndi jenyene kubw'ivyo rero ntagira ubwoba jena hari kandi ndiyemera anje ndakwemera she gusa ubonye ko bikenewe uzovuga umuntu akurabira utundi dusore nka dutanu twumutse nkawe tugufasha umutekano ngaho kuko ikibazo s'uburyo ikibazo n'umutekano wanje nkeneye ko urindwa bihagije ama nawe muswati cyane ibintu bisanzwe umugabo n'urugamba biragendana winga wama witeguye kugwana aho ugeze hose kumva ko hari umuntu yagufasha arakuniga ufise inkoho ntumurase
nawe ndakubona ukundi kuntu sheva uri ingabo y'igihugu ufise inkoho ijya nkoho isigura ikisigura kwivuna uguteye wese ijya nkoho ifise amategeko ntuva kurasa uwo ari we wese atari umuntu afise ikigwanisho ntushobora kumurasa ifise amategeko ngenderera ko y'igihugu sifa kurasa uko ariko kose sawa rero reka nsubire kwiryamira ibindi tuzogenda tubijengajenga bukebuke sawa ndabonye urafise ingabo iriyemera gusa arakwiye karashi akazagumana karashi imbere y'umuryango cane gikoko Eva, yiko tabereke. Kanye gahubu, kaka ninja kakuruka ngaha. Kaka ninja nakubwira kaka ndi wanyere kanye kaza gakuruka kane kaza kwiranga. Ndacara gafata. Bakabona kake. Kanye no musikaje sohotse, nanumva karafite ngo kwaitos. Karanika. Mama ndakakubita ndakasaka umutwe. Ariko nagoma ndakikura kwanza. Ubamu. Mama ndakikura. Mutwe cyara ziciye ko. Ndabizi ukabesha wari umubesha. Mama ndakakubita dani ndabona kunyira bakorote. Bo. Tafata. Ese ni mikombiko. Ndambwira. Dani ndakareka kantu. Ndakarane nandi ndakwereke ibyo neza. Dani achavuga ati peti. Wowe genda mu nzu je byose ndabiheza. Aho ni. Tunamubwira ati je byose ndabyemeye. Ahubwo wowe genda mu nzu ahubwo hagarara hajya. Ndakwereka nandi cyo nize kuburyo nanje butuza mu rupango. Bana. Sawa. Ndamuga ati reka ndakubahe kubera uri grand frère. Uri kwanyumva mabuke. Kubera uri grand frère. Reka ndakubaha ugahane. Continue. Yakakubisa. Yakadunza ikiri ngaharere. Udukuye mu nzu kubera iki habaye. Sawa rero. Ukunda kumena amatwi inkwe mu nzu ndatuje ndi muvyi wanje. Aka kanisi sa. Isitara duteye uko Dani yakubise bamuninja. Ibyo navyende kandi ndabinezerewe. Gusa ndavyemera nawe bajidani wenyene amasuku yani. Ikiri ngaha iyo story wakunditera mu nzu ari kubika cya kwitabira. Umva rero ndakubwira igituma cy'abasohoye hanze. Reka ndakubwira igituma ndabasohoye hanze. Inyuma yo kumukubita nkezahereya. Ubukaka kunguma, ubucakirofa cy'igisuma katapira kirafunzwa kirazapanga. Wewe. Uri kurambesha wewe. Uvyariwe. Imbwa y'igisuma katapira aringaha mu rupangu akonspikamo. Dani yakafasha Umviriza reka gutebya. akamanza mbese amaze kugakubita arakanota karabura se mu kanwa atakatekamo karengaho. Urabona rero ikintu nariko ndiyumvira. Hamwe umbwira yuko karenga mu rupango niko ndivira ninde yagafashe nahengere numve ko ari wewe nari kuko kubita uwo mutwe. Reka nakubwire. Kari hehe kanireke. Karanga batanga. Kagana ndabereka hamuka. Gero twere. Kari hehe tupe. Sino. Karino. Rusutiye. Wai. Heragani rusuti. Wa rusuti. Uramuzi? Nagimbwa. Nagimbwa ndayize hezenyi umwaka ni watari bye. Wambwawe. Ni wawe waruguruka wigira ninja. Naka kaninja. Wambwawe ni waguruka wigira ninja. Aka pete akagahunda kazi bye ibisanga vyako ndabizi narigeze kugabatiriza izina nagaha umujyaro ugomba burakananira narakagize gute twaravuye mu byinshi cyane uno munsi birangiye nehe ukanda mnoje urondera dani karasa kuvuga urondera dani ukorondera dani vuga uraturisanga bikore gatwara ivete gakora karondera dani yose uzosura kugura bamuca akakandi uravuga ntuvuga ngoja uravuga ntuvuga murikirira kwanza icyo ndamubaza kuba karondera dani ndagira ngo ni gisuma ndashobora kubaza ushobora kumbwira ikintu muba mufana Dani kugira ngo mugere aha ngaha vuga ndagukunda wenda ngoma ndagukubita uravuga ntuki peti wabonye rusuti wabonye rusutiye yizanye kumbe niwe yatarakurikira nini rusutiye warusutime wewe ibyo twaciyemo udukurikira nini
Urasabye. Kada kabzi. Kafisha kapa. Famba. Ndetse mama yangu je naparanga. Reka kusiza famba tuza. Famba. Munga iruhande yanje. Aha, iruhande yanje. Nati tachi. Hapana mnyoko vyo. Akani kambana ngana kubisa. Higiri ninja. Estime. Oh, pick up. Ahonyene. Wamagana ukakwita. Estime. Sabwe. Kubera iki kwisi abantu mutazi kubumbwa n'ibyo mufise. Waranyaze urupangu rwanje. Waragerageje kunyica. Ntacyo utakoze. Amakuru yawe yose ndayafise. Ujya mu polisi yamfunze. Ujya musi kugasho. Twarahuye yarambwiye byose. Yarambwiye yuko wewe ari wowe baje mu rugo rupangu. Yarambwiye ko ari wewe wanyaze, ari wowe wankoreye ibintu byose bibi. Byose yarabimbwiye. Ikintu cya mbere nshaka. Makwanza urupapuro rwanje rwa parcelle. Voilà. Hakonye sawa. Igikurikira ume urupapuro mwansinyishije ujya munsi munyemeza ko ndabagurisha ikigo ku nguvu. Ivyo ndabirose turasubira nko munyu. Ataruko ndakwica. Akoni sawa. Akoniko. Estime. Ziri hezo mpapuro. Ndakabize ko. Estime. Kunyi numva mfukuni. Mutekane. Dani. Urafise uburenganzira bwo gukora icyo ushaka. Dozeje ukivuga neza. Urafise uburenganzira bwo kunyica. Ariko unenda kubwirira ijambo. Unenda kubwirira ibintu. Vuga unyarutsa umbwira ati ziraha naha uri kunesha umwana. Dani. Jeshevare yarambeshe. Jeshevare twagiye hamwe. Arambwira yuko ari we wishe Ivete. Ama nanje ndababara. Cyane nditwara mu gipolisi. Cyanda gufungisha. Ariko Vuga. Ariko nyuma yaho yarambwiye ngo tukure kuze. Acashira mu mugambi wo kukwica. Kuko nanjye nafise ishavu kwera. Nanzi ko ari wishe Ivete. Ukica n'umwana wanje. Ivete afise mu nda. Ndavyemera. Ariko acavuga ngo tugushinga Vuga. Acambwira tugusinyisha urupangu uvuge ko turi kuguriye nzamabuze urupangu turi gutwara amace turakwica. Rero ibyo byose nabikora ku bw'ishavu. Inyuma yaho naramenye yuko wewe atari wowe wishe Ivete, ahubwo Ivete yishwe na Chevare nyene bivaye n'ingene Ese uvuze gute? Bivaye n'ingene Chevare karampiga nagiye ngo anyice aguma rero rya rupangu. Rero maze kumenya ko Chevare ari we yishe Ivete nabibwiwe n'ababandere karatuma ngo banyice jewe. Chandarogiti gituma rero wewe nakwishe. Rero je na Chevare utwo turahigana gusema. Rero Chevare n'afise impapuro zose n'uwavize. Iyo ni nkuru mpimbano. Chevare ni we yishe Ivete? Yes Dani, jemere. None sumusaza wiwe. Wa kwica mushika. Sha ahariro. Chevare ni wabari ya muhiri wanje. Yes. No, vizi impapuro zose.
nukuri sinakubye Dani kajya kagabo kubitira kumva kenda kugira Dani ibyerekeye cheval ijya ni inzoka nta munsi nareka kukubye sinakubye ibyerekeye kagabo waranze kunywa cheval kuma niyo ruguciye inyuma ipersona ari gutwara naho ndakubwira buri munsi ugiye he Dani none Dani banza basiye umufuka we Dani urafite uburenganzira bwo ariko baradani banza umufuka urafite uburenganzira bwo kunyica Dani urafite icyo cyo cyose ushaka ndakubwira ariko nuwashaka Dani umbohoye ukambabarira ndi preo kugufasha ibintu byose ndo gushaka muri timu yiwacu ndabigusagira ndiko ndababara umbo ndiko ndababara shitani nakabari sinshobora kukubohora burundu sapa aha ndagutezuriye inkuru umbwiye ngiye kuyikurikirana neza nsanze cheval ari we yishe Yvette nzotuma mpfa hakunda mubona abayeho nsanze ubirimwo nzokurikira ngaha nyene nabuje sinkeneye yuko hari umuntu amunyanyasa estime oya ntacyo tumubwira umuntu amurenganya estime akaza kubimbwira cyo ndabakunza muraza kwimana ndondera amazi amwe ndamuzanire ngaho n'umufunguro ndamuhemba n'isi y'amata ndamuzanira n'injya tubamba n'isi y'amata turabazanira injya reka nakore bahanirwa reka nkubite kaka akane sawa rimwe kabiri gatatu cyono rwo ingene kwa kingine bahanirwa soma ndasoma soma no gasoma je abaja kare tukakubita kare ndagasoma ndasomye wala tukubita ndagasoma kijya kabiri gusoma biracyoshe ndagasoma kandi fata umunwa neza nibaza mwese ngaho mwese ariko yibaza icyatumye ndamuhamagara ngaha estime ariko yibaza icyatumye namubohoye akaba ahagaze ngaha atangubano ziko zirahabera ariko mu buzima twese turagira amakosa turafise abantu twakoreye amakosa twarabituye turasaba imbabazi baratubabarira hariho n'abatutubabariye ariko gikuru nuko umuntu aba yakusabye imbabazi yaguhaye n'imvo zatumye akora ivyo bintu so nashatse kubabwira ko kuva uno munsi nafashe ingingo yo kubana na estime ngaha mu nzu ndabivuze kugira ngo ndabisabe madame ngaha muri inzu fam baba ati sawa nani shakusha ati shakusha mbira shada kuva uno munsi estime ubu yaramaze igihe atubuza amahoro ubu yaramaze igihe adutera mu rugo twafata nk'umwansi tuzokora tubana ngaha tuzofashanya mu kurwanya urugamba bwo gusubiza ibintu byanje mu buryo bwo kurondera chevale ukuntu tuzomwikiza mu buzima bwacu kihofa bivanye nuko estime yasiguriye imvo zamutumye akora ayo makosa yose gushika naho afasha mu mugambi wo kunyica kihofa jewe nafashe ingingo yo kumubabarira no kumushyira mu mugambi wacu no gufashanya kugarura ibyo urabona ingene kuvuga uburofa nyine ukabandanya uvuga uburofa uvuga uburofa wongera ubundi uburofa wongera uburofa nubundi ugomba uvuga uburofa ubu Dani wowe urafise memoire qualité mentalité iyo ni memoire igejwe mu gustoka ibintu astokaje akazofata ibagiye la majorité
nje utumye mvuga ni Faransa ntari bwavuge we Dani urashobora gushira imbwa ikazora kandi kwanga ubu Dani wewe wibagiye yuko iyo mbwa nyene uvuze ngo ire gaha ari yabo twaye umugore iyo mbwa nyene yagiye mu misyo bari panga na chepare bigirisha ngo yaje ngani ni yatarutse ngani ninja cyane ne mwagwanye muhaga kwicana ngaha ubu rero muzi imigambi bifite na chepare ko baje gupima ubwenge baje gukina umutwe uraje kubera gusigura imbyuro ko rova bapanga ngo uravyeme aze kuba ngaha Dani kuva kare naho ndakubwiye inzoka kwikubita bakubita mu mutwe wari kubita amaguru no mu menyo yanzoka wari kubita amaguru no mu menyo yarasubira abanzima ngiragarutse kugwica kandi kuva kenda kubwiye iyimbwa rekana nayo nubu rengo yagasoza rkiwa famba apana byoko weziba ndashobora indahura nakuntu ko karibisha imbwa mu nzu nakuntu hozana inzoka ngaha mu nzu iture ngaha mu nzu kandi nuza wumva nta n'ubwenge wifitiye Dani akozako Dani kozako nibura umugabo nibunyuba kozako ndakwereka watipangire ko inzu izoba yiwanje ni wawe unyite papa mbere umwana urukongeremo abandi abantu n'uturose iyo nzu uyu nazohijamo Fam, ndekasha Dani uzi siyo uno munsi ndazi ko kurabibona nukononera isura ubu nyene pima ngiye ucumenya ko ndumunyarugombo ucumenya ko ndini ubucuti buce buhera ndakwatake ndagofyonda ibihere hamwe uvuga ati kube pamba kwamundera uzikarate Dani ndeka oya Dani nimutu waguruka Dani reka kuona Dani oya mureke Dani nimutu waguruka mufata kuba kutakora Dani baba mureke muvatuka kuba kagira niche ehesha pandi amanyama gusaka ni kuvuga fisi mumvatuka kuba kono sima kandi kunshirako Dani mwihore fam ndagusabye inyumviritse jewe narahindwe fam yes nafise umugambi mwo kumukura nabizenya Dani byose nanzwe na cheval ikibi si kosa ikibi ni gusubira mu ikosa icyo nari hamwe ikibi Fam ukeneye kugwana uyu niwe shoboye fama ko gutumva we nuwo kumviza undi mwana ivyo karakubwira ukeneye kugwana amanyama gusa gafiti ukeneye kugwana ndakwereka icyo ndagukorera Dani umwana mwamuretse guti urakoze fam Fama ndakwereka icyo ndagukorera ubu nyene ndakwereka gatoya ndafasha fam ndagusubiriyemo ikibi si kosa ikintu gusura mu ikosa je nari hano ubimenye Esti Dani w'umupasiteri Dani yagendeze umutwe hasi Dani mwaho nyanze ku bitugu canke baho nyanze ku bitugu siwe Dani uno munsi kwigwana ko birarekuriwe no mu bitabo vy'Imana niyo mpamvu ugende ko ndigwanako suko vyananiye kuva kera ahubwo hari igihe bikorwa mu gihe bikenewe niyo mpamvu n'Imana irafise abamarayika b'intambara nuko kwigwana ko birekuriwe umunsi wakoze ibitajanye bizotugendera neza bebasha bosi wanje aba bantu bamwe bamutera ko batandukanye ibi bintu nibiki ko haza abantu b'ubwoko bwinshi ubwo ibi bintu sinzapfa ndabigenderamo nanje mbega hoho
ano matungo ya bosi yarose biciye mu nzira itsiye. Ko mbona bishika rimwe rimwe hakazamo n'imiyaga y'abantu bataboneka. Ibi bintu ni biki? Birasaba ko niga neza umubosi wariwe kugira ngo nzimenye uko dukorana nawe ndamuzi bihagije. Muri runo rwo wubayemo hariho umuntu turondera ngaha. Uwo muntu wo ukorera ni umuntu mubi cyane. Akazi ukora si kabi gusa ikibazo uri gucunga inkozi y'ikibi kugira irenganye abantu bazima, aho gucunga abantu bazima kugira ngo ntibarenganwe n'inkozi z'ibibi. Ariko umenye ko urupango mubamwo yararunyaze inkaze jewe, bisaba ko wicunga. Ivyo je ntibindaba ko je nkani ku kazi. Beze ndababwiye. Hari ikintu kimwe mutazi. Ahantu makine ntimuzahari. Aho mateye mwibeshye cyane. Muzi ndababwiye ikintu kimwe. Aha nihinjirwa n'imbwiza rizo zose. Murabandanya mukina ko kino murimo. Baraza kubakura ngaha muri biziga. Hano hose hari uko mubirinda baba. Reka. Ari ngumi ari ano ajya handi yaguhonyora. Ariro. Naryo rutipe. Tuzoruvugutira umutirindi. Ndamujya kuzomushobora kwera. Tuzomuvugutira umutirindi ukebuke ariko Ari ajya ndamufasha uko acaranduza hejuru ko. Naswe kumva ubundi ko ndibaza ukuntu tuzogwana n'ujya mu jama ukuntu tuzomugushobora uko ndamuravye ari souple arakomeye nibugera nawe nyirubwira mbere kujya amatisi bien ndaze retour azobarimbi ariko abana wapi ngo kwimana maramu nababa mukoze maboko kwizusi mugongo bose uku kuboko rero urumva numva amasaje hasi. Hore bagabo. Hore kwe. Gosh. Aho nyine muzosubiranye ariko ibintu bikuze ibintu bibiri bikaje inama bakavuga ati ngo twipange rero tuje kugwa. Nubu iyo bari guhongura amenyo mukaze muvuga sese. Kajya karo. Kambuye karasira ububere hejuru rero mbona kagangi. Kaje bagakubise gatamu. Gusa ndeni yonda mwizeye wosanga yamujogoye ingumi mu mesi jambwa. Muna aho mwipanze mukavuga mugiye kugwana. Umuntu mwari mugiye kugwana nawe. Mwico cikiramuzi.
mbe urakuze umuntu bagiye kugwana nawe mumvire je kuma numva ngurunu ngo wabakubise rurabaha amaze gute iyo ubona uwo muntu ukuna reha ukuna meze mama yangu ningera tabyenga wigira umutwe wigora byinshi wotufatwa na pressure wotufatwa na macinya ingwara zitatu undirected ukacugwa hasi ugatetemeka nje ntabwe ngafise muri bizwe esa uyo mugabo areha nka Goliath nacho batani nivyinyo umva wambwawe naho basi yobareha n'inzu tureke Goliath akareha n'uruti rugera n'ibipoto by'amatara brabadani kandi murabe neza hasi hejuru uramuzi ukuntu amera akubise hamwe uramuzi ukuntu yakareka nagushabu wababonye uturabona karusutiye abantu babiri bagakubita kandi ntabyo nemeye kosa ntashabu hari umukino rimwe na rimwe utasabisha mbabarire kwanza umutekano iyo wabari muri aho bakudunze sawa nta ngorane mbabarire umutekano si question ya blague cyangwa gukubitwa ni question yo kurondera agatika kacu aho katakanye hari habitangiye n'igihugu bagwa gasona bandadaye barapfa kubera igihugu tureke twebwe turiko turwanira ibintu bisanzwe ikibi si ugukubitwa ahubwo ikibi ni ugukubitika ikibi no guhongorwa sawa ntabwo ahubwo sindavuga menshi urujya ruririye sindanareba akuka bararukubise bamumuhe n'imihogo no kuvuga na kivu ushaka dushwana ushobora nanjye wambuga wari wakubiswe ushobora natwe ushobora wadushobora ahubwo ngo urupfa byiwererwa ibintu mwiharaze ngo mugenda gutera abantu bazoba mbena amenyo ko mwaje murenze mumeze nabi iki kibazo mwahuye naco mwari mwagiye babatse mwishuri